na ukwanire omwancho motegereri na ukwaligani gocha Amang'ana Amayia KISII FM asenchira yobwekirano lakini ritangani tiganda kwa Amang'ana yo asenchira yobwenge. Ekiombe kia Amnesty International nigo bonogie sokin no roboti na gotebona niga abantu 11 basirete amagima base county ya KISII amone county ya Kisumu chingaki chokorobekana aiga Kenya. Abamenyi be ward ya Masimba nigo besokena korobekana asekeli bagotebona nigo moyo musiyobo omoske boss marura abirega kokorerwa bobe ase county ya Bosongo. Naboigo omoyo musiebe ward ya Ichuni nigo litkolia lero achake omurobelio bwokona na wechitangi chama cho cha skuru au echire imeye ward ya Ichuni ase county ya KISII. Yamona yanda manga senchina yobo ikiranu iretirane ngoro kwa Brian Abuga. Omwancho motegereri bono toerera uyaigwe buna gwateka kurwa semesa ya Amang'ana Amayia ime ya KISII FM. Aya na Amang'ana Amayia KISII FM na Brian Abuga. Abamenyi be ward ya Masimba yegotoke bunga Nyalibani Masaba ime county ya KISII nigo bagikire kona kyo moyo musiyobo boss marura korangirwa se disciplinary committee ye bunga ye county ya KISII nigo egotebekana buna omoske mairura niga chiete maminchana machiko ye county assembly ye county ya KISII asokoreta bo bisaba abanyanyimbo ase bunge yo. Abamenyi abo nigo bakorokorobekana asenseme ya Masimba ase bamusaba omugavana bwe county ya KISII omoske Simbarati como MCA obo moske mairura chingaki chingororo abakolere meremo buna balirite chira chingaki chechi campaign nigo boigo abamenyi bamwakerambye mono omuraibwense omoske William Ruto soko bae chiro yekerero yerache kwagachwa ase ward yo ya Masimba. Inche erietariane iganguru kwa chara Kenyanza ninje chemoni ya Masimba ekoriye ringanga kimasimba yeite kogenda twanyori nga Masimba yeito yanyare kobe gutukumagega ekero mwezi mwe weito boss mairura koborie bintu igakonyara kobo gosieku naende gakurigo abantu ba minto gabatagete kumanya obwene bwa Masimba kiagera una abatigiru magega bono tokobori abantu ba Masimba na omwataka mukwane kene kino kuru Masimba motige oyo minto omwe musio itototomete timunyara ko bamoko murige kera nera maisaito Mario tangor kusabera wa Masimba ward amarame ka Masimba ward intubuna abantu ba Masimba twagereto musio ito posi mairure kura gotoroche ngamigire Bosongo gakoirwe bina na andetani bakobeke irunga natakeire kogenda trimikoti gose achiko gambigwe kina kerintu totakoretiki totamaitie genta korete ntubuna abantu ba Masimba ngorera tore abantu ba Masimba ndorikorera Asamaria tangoro kusuzan kuri ward ya Masimba toichanite mono sana ekero mugambio ito ani akumenyo kubosongo etokumeti gaki ngakibano gaki togochaka banya bano gakoenda gagochikugambia ebina gaki abantu ba Masimba ntorikorera akyo mugambi Simbarati anje ae post chinga kichingororo mwesi miwo ito atugambire buya no marembe todora magenderera ito Pare tangoro kujoni Abuga nonga lakini ase rimeka ndi inchi KISII FM enka yomugusi Omoyo musibe ward ya Ichuni omoske Wycliffe Siocha nigachakiri omorobelio bwokwena na kwechitangi chama chiko chase chiskuru au echireme ward ya Ichuni eligokora omochando bwa mache imechi skuru au echirase ward ya yo omoske Siocha nigachaki omorobelio yo ase skuru yo borose chitago asayene kiri aina na etangi ya mache chilita chiribukomi eyo boli abalimu abaiboli na borokiwa beskuru yo koyerenda elie chekoba konya ase okonyora machama ya yogotumeka nigo boigo omoske Siocha amwakirambuye mono mugavana bwe county ya KISII omoske Paul Simbarati so wanja kobwate sio morobelio yebo kwena na wechitangi chamache ochaste chiskuru au chireme ye ward yo ya Ichuni tukoriara ntornomo ne sembernomo Machando yo por ejemplo asenyencho wetera serikali yo mugavana to Simbarati tukoriara to no tangia na sana bro yo mera na tangia 10,000 liters yera yo konya bana maiga na barimu asenyencho konyora machara maya
linalio so yendo narotebia bodo n'abana morende tangiye narie nerera be yengenchene nebo chasimure singe jumuza kunyechwa bora nga objective yagara county government yareta tambiga so igomwe spinare ngo batebinga tukatubwata nasi ni chope ne kinga school yetu kinere centre yekisen na mono support ili ndio smuraga county meeting always prepare kuba support ya muganeti aseminchu nibiranga yekisen school to Nigo genreto kotegera Amang'Ana Amayia kurwa KISII FM na Brian Abuga. Ekiombe kia Amnesty International nigo bono gia sokiri oroboti buna abantu 11 nigo basireti amagima bwase kaunti ya KISII amone kaunti ya Kisumu chinga kichokorobekano ko kwalinkorangiri wana obomo bwazimi wala umoja wa Kenya aiga Kenya ase oroboti ororo aboto kwa bakobwaterana amone kiombe kia bwakile aiga Kenya kia Law Society of Kenya na bwege kiombe gia Kenya Medical Association nigo bateba buna abo bisaba banyanyimbo nigo batumegete chinguru etani kerengo chinga kibalenge ko batana nabantu abo balenge ko korokorobekana kwe murungano cha serikali igoro yogo konga kwobogima aiga Kenya nigo ebyombe byo byatandita se county ya KISII amoneli ya Kisumu egati chitarike 25 na isato nabo igo chitarike 30 omotenyo eta nemega yaye bakarosi roboti robwa moigoro yabantabu basiriti amagimabo chinga kichokorobekana ko kwale konangeriwa nabo mobu bwazimio homo director bwekiombe kya Amnesty International uyokorwa Irungu Havington nigo akeborie kiombe gyo kumulekera bokoreri bw'abanyanyimbo kya IPOA okoroboto kibwabo na koimokeria igetambukero abanyanyimbo bali bago chigotoka batumegete chinguru wetane kerengo chinga kichoko batarana abantu abo balenge korokorobekana aiga Kenya. Igogenderete gotegerera Amang'Ana Amayia kurwa KISII FM enka yomugusi. KISII FM enka yomugusi. Wizara yobochenu nigo yachakirio morobelio bwo kwena no awe chanjo yoborweire bwa kolera uchasaba menyi bechi county au echire aseri bagali nene digo chikonyora oboroiro bwa kolera ekiombe getenene tobochenu ensengi makia ward earth organization nigo kiaboli abantu bonsi ko eneke birengo beigoro byobochenu eli gwetanga korwa sokonyora koboroiro bwa kolera nigo wizara yobochenu ya enekiribona abo bisaba bochenu nigo bago chigotale nyomba iliyokwena ne chanchejo ase baligeti kwena na chanchejo gocha sabantu wetani emilioni emo chinukta isano na ibere. And therefore there was a need to carry out another cholera vaccine to do the prevention. We are targeting about 1.7 million people. The first vaccine that was used in Kenya ever was done in February this year, and that targeted about 2.3 million people. It was hugely successful, and we hope that this one will also be as successful or even not more than the last one. In addition to all other cholera vaccine, people need to practice good hygiene, cook their food very well, wash their hands. We have the disease common in our urban setup because of the commotions and the population and the cosmopolitan nature. And working with partners and government, we believe that we'll be able to continue to provide sustainable water, safe water for people. Nigo genreto kotegera Amang'Ana Amayia kurwa KISII FM na Brian Abuga. Abamenyi be kaunti ya Migori nigo bagendete guchura separe yemwe kulemwa asense ya rungo eyure me kaunti ya Migori yalikochora amagena ya mabera gosegod eyue gotebekana gutoka separe yo ekulemwa nigo abamenyi abo bagotebana nigo babere bagochora amagena yo kurwa separe yo kurwa chinga kya chage tekulemwa na nigo bakoyaonia chibesa chire cha Kenya chisiringe chire bwisano na ibere ojas chibroka chego de chire me kaunti yo ya Migori nigo boigo abanyakonda bo baire emeremo yokorosie pane yo baine kiribona amadini makeigo ya magena yo jego naro sechinse moinke chepale yo ayobona irira abamenya bange kurwase county ya Migori uchore na sense meyo na gochaka kujaligia elio koyaonia
Kwa ile ndoo yenye najaa lita 10, niliosa nikaipata 7,000. Kafanya nikakimbia. Leo nilikuja asubuhi mapema. Each and every layer we do, we normally sample with the lab. You have lab. Yes, therefore, by yesterday I told lab to go and sample a certain and take it where they normally crush, then they put the mercury. They found that it is a gold. Wametupa mali hapa, mali ya kusaidia wananchi, kwa sababu hapa zamani ilikuwa imewekwa soko. Lakini hatukujua ya kwamba kuna mali hapa. Jinsi watu wa China walikuwa na chimba udongo hapa, ndio tukatambua juzi ya kwamba kuna mali hapa ya kusaidia wananchi. Unaona jinsi wamama wamefurika hapa, wanaume wamefurika hapa, na hii ni baraka ya Mungu. Sasa tunawasihi kaunti yetu ya Migori, msifukuze watu hapa, watu watafute mali yao, kila mtu atafute riziki yake. Up to now, it's only the locals who have a bit of knowledge about gold who came to identify whatever was taking place. And really, it has been proved beyond any reasonable doubt that we have gold. This is no doubt now. It is confirmed we have gold around. Our only worry is that we are wasting it. It is going down the drains. KISII FM. Enka yomugusi. Na gukorera kurwa semesa itu ya Amang'Ana Amayia ekiombe kia wakili aiga Kenya kia Law Society of Kenya ni kubona gia chira seke gambiro kugania ke gambiro getenenio gwikirane gwa kweri chikolinya lichibesa rio mwakoyo sekine kyo babekira seke gambiro ni kubagane cheke gambiro getuguterane ekerenga gyukobana chaba kule mirimo ensemo yemeshara yabo eliugo chago konya serikali asobwaga chigwe chinyomba cheligolirense nigo ekiombe kyukeLSK bono kia baserero mu Anthony General ebunge nense ya Kenya ekiombe getenenete ebangwa iga Kenya kia Kenya Revenue Authority asogwanjira lichike liye lichibesa kole meremo no nyali atetiwe mamincha yerichiko kolengana NLSK teribiya serikali kubabetereria bakole meremo kona chwensemo yemeshara yabo elichibese chukutumeka asobwaga chibwe chinyomba cheligolirense anene mono chinga kie chuchumi yense ya Kenya yarolekanire kokonga no nyamono boigo ekiombe kyukya wakili niyo gyateba buna ukonachwa kwense moye meshara y'abakole merimo terigo chikoleta obolito asaba kole merimo boka kolende boigo nigo chikoleta obolito no yengo cyase bali gete abakole emerimo abo asebono baganire kigambiro gotuguteraro wikiranirwa kweli chikelio linya. KISII FM. Enka yomugusi. Gwikirabu mwanchomo tegerelik na njenongo yabutora Amang'Ana Amayia KISII FM asenchera yobo ikirano gwakirengambu yamona soko chora kuyategerera nabogo kwemanya kuruheteseni kiago namba yemoga KISII FM asorongora sauti Nyanza ne yengolengana na mamerane akuza award 2023 ayo atobigete ko bigeteseni kiago namba yemo nabogege chone asorongo rwa sauti Nyanza ireterane ngoro kwa Brian Abuga. Omoelio bwa Amang'Ana Amayia bunaletwa sole na KISII FM enka yomugusi. KISII FM enka yomugusi. Enka ninka enero enka yomugusi. KISII FM